Karbi atiri. Karbi akhei athengtom Ru Semson Sing Ingti. Nang keso Karbi atiri athe nangjok pensi kedolong. Sangkur so Karbi akhei. Pini bangso Karbi longri an rengdok pen rengni. Lake Karbi longri kangthim apharman 1997 aningkan Assam a-Governor aphan nang memorandum kipi pajirdun. Kesung keboidet arong rup bithe Governor akehai pen kelang chari tekang amulo tiru. La-an chotchisi ha 1945 pen 1948 akai nangtum kabor-i tekang ajoksi pini arni United Mikir Hill pen amen chelonglo Karbi longri kangthim. Lake Karbi adorbar keseng pen Karbi akhei nangkachingrum alelo. Ru Semson birthe nang hachele Golaghat alongri tame nangro Thingkur Sing Ingti pen nangri Madhobi Ruth Timungpi ta bang Karbi arat aphan aning kachingsam dosi. Kanghon palorlo pilo nangphan. Mo arnisi Karbi akhei ta detpi arlo nangmen mun pen pachethang nang pusi. Longri longpat kachinghon akhei, lammet lamchong kabochir akhei, jutang jubat kechoklim akhei, Hemprek kangthim kelongji akhei pu nang kedobom ahut pensi arong rong lo charli ahem kahumri dam. Charli ahem kave adim kikimpi dam. Anpar detpi kedo-o apirthe along kheipi pu kachiju dunji aphan atok ano kedo-an a-Karbi arat nang Karbi adorbar sangsi kachingrum amei kejalim. Atheke kachingrum pensi ili Sangkur so Karbi akhei manunji kheipi. Atheke kachingrum pensi ili Sangkur so Karbi akhei manunji kheipi. Kheipi mansi dunji ning isi. Kheipi mansi dunji ning isi. Ning isi dosi long unji Hemprek kangthim. Ru Semson Sing Ingti, lasi nangke khei atiri. Nang kavedet pen pini arni. Nang kavedet pen pini arni Karbi Anglong adangpi inghun ke-ikle keding thip ason. Nang hachir arni le 106 arta plengdet tame. Nang karli arni le pini 98 arta nanglerok ta. Khei amelur mebriri pu alunjir benban si kedo kethak singve chekhakve la nangso nangsu atum netum pini. Pani velo kardom.